Saluton mia caro amico, che Alfi Farta, saluton el Giuta Mondo mia amico, bonan vesperon mia caro amico, en mia lando mia caro amico, la lando Aceh, Cepu estas en la laung mereka, mi mia caro amico, de estas opi mereka, estas la popolo, pofas la havas la automobilo GT. Automobilo GT ya estas en la Jimmy Katana mia caro amico, 1966 mia caro amico GT. Handle. Yes mia caro amico. Nun mereka mi justa bolas iras en mia urbo Banda Aceh. En la laung la strato estas la sama kun usono mia caro amico, Budapest Hungario mia amico. During modern Medan Bara. Yes mia caro amico, mia estas opi estas la pofas poralas ta Esperanto da lingvo, kai la hiran lingvo, kai la angna lingvo, kai la Aceho lingvo mia caro amico. Yo amico, bon volume amico, kia la triple Dangera GTA estas la strato mia amico, Dangera estas la multa da popolo ne fofas GTA ne popolo iras la strato GTA estas la ne popolo fidas a GTA mia caro amico, estas la multa da besto GTA traigo kai la serpanto kai la hundo kai la multa la piso GTA estas la multa mia caro GTA la ponto es Dangera. Masya Allah, la ilaha illallah. Banjir Ya mia caro amico, yes mia caro amico. Mereka bon follow subscribers kay shatas mia konalon YouTubeon mi timian YouTubeon konalon estas Aceh Esperanto Asocio mi tre falichas vi bolas subscribers kay shatas kay churchas mia konalon YouTubeon estas mia konalon justa promosas Aceho kvin kontinentoj Europo Asio Afriko Usono Australio mia amigo estas la tre play bona. Yo amigo, bon follow mia caro amigo. Ne forgesos. Venu an mia lando mia caro amigo. La lando la ruta Aceho. Chefe ugo esas la granda Aceho. Laisa ne la granda Aceho esas la. Ya. Rifle Katana. Ya, esas la triple fama. La triple fama popolo del mundo esas mia caro amigo. Opi merto. Yo amigo, bon follow. Venu a mia lando mia amigo. Estas la triple velulo para mola del mundo. Estas la laung villaggio strato mia amigo. Laung mia amigo. Bon follow. InsyaAllah ya. Ya Syekh. Ya Syekh. Bon follow mia amigo. Fidas. Banjir no, banjir. Tiga hujan lebih ya. Pergi kuih pakai lah. Yes, yang manis ya. Barang India, hai saluton. Jalan. Dulu.